zo un ti lec'h ma vez bugale o vevañ, o vevañ met bugale bihan e-giz-se met betek reoù vras ivez. Un ti evit an holl. Digor. Un ti zo ur skeudenn, ur seurt metafor te oar evit komz diwar-benn un dra donoc'h. Ma 'teus c'hoant se zo se zo keñver fizikel eo seurt metaforenn ha se zo lâr eo digor d'an holl, publik eo un doare peogwir tout an dud a c'hell deskiñ brezhoneg met se zo se zo speredek, se zo ret eo kaout un dra 'barzh e empenn, gouzout an holl traoù pouezus. Goulenn evel tri. Petra eo ar fromusañ tra 'peus bevet e brezhoneg? Me da'm soñj eo ar redadeg pa 'm eus redet ugent kilometrad penn-ral-se e-kichen ma zi hag an holl oa a-dreñv ar c'hamion ba evit redek quoi, evit ar brezhoneg hag an dra-se a oa plijus-tre. Hag evit Me 'vefe er veñchadegel evit ar brezhoneg. An holl a zo unanet evit ar brezhoneg hag Evel pevar. Katell, ul lisead Diwan Karaez. Ul lisead evel ar re all pe ul lisead disheñvel? Da'm soñj ul lisead disheñvel rak n'eo ket tamm ebet ar memes tro-spered ha n'eo ket ar memes mod soñjal, n'eo ket ar memes mod ober an traoù. Da'm soñj emañ disheñvel bet on bet 'barzh ul lise all ha Ba ya 'vidon ma disheñvel an traoù n'eo ket tamm ebet ar memes emger, ar memes darempredoù 'vez gant ar c'helenner gant ar gelennerien. Ne vez ket graet ar memes traoù, graet 'vez kalz muioc'h a sonerezh hengounel. Ya ket 'fin ya da'm soñj lisead e Diwan a zo disheñvel 'lavarin ket disheñvel-tre met ya disheñvel en ur mod vez graet ar memes tra, vez ket soñjet memes tra ha setu. Da tri. Goulenn niverenn pemp. Ma vefe Diwan un dra, petra 'vefe? Ma vefe Diwan ul loen, kentoc'h 'vefe un hin peogwir añsiañ a ra mont e pep lec'h hag bezañ etre ba da skouer ar Rio Gall e Bro-Spagn pe mont e Bro-Gembre petra evel-se neuze un hin a nij e pep lec'h. Ma vefe Diwan ur plant pe ur wezenn? Ar raden. Perak? Ba gant barzhoneg Anjela Duval. Evel ma kresk ar raden e gwasked ar man ra kresk stank ha laouen bugaligoù Diwan. Ba ur vag bras hag az a war-raok, buan. Enfin n'on ket buan met mont a ra war-raok hag setu. Ya. Bevet Diwan.